أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى صاحب المؤلف الكتاب رياض الصالحين لعبادة رب العالمين شيخنا وإمامنا سيدنا إمام النووي رحمه الله تعالى، ثم إلى حضرة المرحوم صاحب مترجمة هذا الكتاب الحبيب أحمد بن محمد بن سميد، أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين، وعلى من نوى أسلافنا صالح، وعلى من نوى شيخنا ومربينا الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengampunkan semua kesalahan-kesalahan kita dan menerima semua amal ibadah kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala juga merahmati kedua orang tua kita dan merahmati semua guru-guru kita, para alim ulama kita, para habaib kita, para masyayikh kita, para asatizah kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat penyakit COVID-19 ini yang sedang melanda dunia, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala matikan kita dalam keadaan orang-orang yang beriman, dalam keadaan husnul khatimah insyaallah. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan sambung pengajian daripada kitab Riyadhus Salihin, yang mana kita telah pun baca sampailah kepada hadis yang ketiga dalam bab yang ke-44, bab yang ke-44, bab yang memperjelaskan berkenaan tentang memuliakan para alim ulama, orang-orang tua, dan seterusnya. Sampai kita hadis yang keempat ini insya-Allah. Wa an Abi Yahya wa qila Abi Muhammad Sahal bin Abi Hathmah bi fathil ha al-muhmala wa iskani tha al-muthallatha al-ansari radhiyallahu anhu qala intalaqa Abdullah ibn Sahl wa Muhayyisah ibn Mas'ud ila Khaybar, wa hiya yawma idzin sulhun fatafarraqa fa'ata Muhayyisatu ila Abdullah ibn Sahl wa huwa yatashahhatu fi damihi qatilan fadafanahu. Thumma qadima al-Madinata fantalaqa Abdurrahman ibn Sahl wa Muhayyisah wa
Huwayyisah ibna Mas'ud ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. فذهب عبد الرحمن يتكلم فقال كبر كبر وهو أحدث القوم فسكت فتكلم فقال أتحلفون وتستحقون قاتلكم وذكر تمام الحديث متفق عليه. Diperjelaskan dari Abu Yahya, ada yang mengatakan namanya Abu Muhammad. Siapa ini? Yaitu Sahal bin Abu Hathmah, dengan Hathmah dengan huruf ha itu berbaris fathah, ya, dan huruf sa itu berbaris mati. Hathmah, ha sa mim ta marbuta, ya. Ia merupakan daripada golongan orang-orang yang berbangsa Al-Ansari, iaitu golongan orang-orang Ansar. Orang-orang Ansar diperjelaskan adalah orang-orang penduduk bumi Madinah yang berjanji kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakala, ya, penduduk Al-Ansar radhiyallahu an, moga-moga Allah Subhanahu wa taala meridainya. Qala, ia berkata, Intalaqa Abdullah bin Sahal wa Muhayyis bin Mas'ud ila al-Khaybar. Abdullah bin Sahal dan Muhayyisah bin Mas'ud, dua orang ini, ya, satu nama dia Abdullah bin Sahal, lagi satu Muhayyisah bin Mas'ud, ya, berangkat ke Khaybar. Khaybar ini merupakan satu tempat juga, dan ia juga terjadi dalam beberapa sejarah Islam, ya, ada disebut dengan perang Khaybar, para jemaah sekalian, ya, perang Khaybar. Dan pada saat itu antara penduduk Khaybar dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, sedang apa? Sedang ada wahia yauma idzin sulhun fatafarraqa, ya, iaitu mereka sedang apa? Sedang ada persetujuan dengan Nabi SAW, sedang ada persetujuan janji para jemaah sekalian, ya. Janji janji kalau tidak silap saya genjatan senjata, ya. Genjatan senjata tentang perang Khaybar ini, ya. Ia merupakan salah satu perang di dalam sejarah Islam, ya. Nanti insya-Allah saya akan jelaskan sedikit. Saya akan cerita sikitlah para jemaah sekalian, ya, berkenaan tentang perang Khaybar ini, ya. Di dalam sejarah Islam, ya, perang Khaybar ada beberapa peperangan-peperangan, ya. Seperti apa yang kita tahu adalah perang Badar yang terjadi pada bulan Ramadan. Lagi satu perang Uhud, para jemaah sekalian, ya, perang Uhud. Baik. Dan juga ada lagi peperangan-peperangan yang lain. Diperjelaskan, ya, bagaimana perang Khaybar ini, ia merupakan tempat, ya, apa yang ada dekat dalam sejarah, ya, apa yang ada dekat dalam sejarah. Terdapat dekat depan saya ni ada sedikit buku sejarah. Jadi insya-Allah saya baca sikitlah para jemaah sekalian, ya. Khaybar adalah sebuah daerah yang ditempati oleh kaum Yahudi, para jemaah sekalian, ya. Kaum Yahudi yang telah diusir oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari kota Madinah tatkala puak kaum Yahudi ini melanggar perjanjian damai dengan orang Islam sewaktu berada di kota Madinah, ya. Dan di sana juga mereka menyusun, ya, mereka menyusun untuk senang cakap, mereka menyusun strategi bagaimana untuk menyerang kembali Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Dan di situ terdapat beberapa puak-puak kaum Yahudi. Di antaranya adalah yang disebut dengan puak daripada Bani Qainuqa,
ya, Bani Qainuqa, kaum Yahudi dari Qainuqa, dan ada juga kaum Yahudi daripada Nadir, ya. Dan dua apa nama dua kaum daripada kaum Yahudi ini, ketua mereka terbunuh, para jemaah sekalian, ya. Ketua mereka terbunuh. Dan akhirnya apa jadi, para jemaah yang dirahmati Allah, ya? Pada bulan Muharram diperjelaskan pada tahun yang ketujuh, ya, baginda Nabi SAW bersama lebih kurang 1,400, ada yang memperjelaskan 1,500, ya, ada yang memperjelaskan 1,700. Apa ini 1,000 ni Ustaz? Duit ke? Bukan, orang, ya, iaitu Nabi SAW bersama para sahabat-sahabatnya, ya, yang ikut Nabi SAW ke Hudaibiyah. Mereka berangkat menuju Khaybar. Dan apabila diketahui bahawa sepulang daripada Hudaibiyah, juga Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat sebagaimana janji kemenangannya dan perintah untuk memerang orang Yahudi di Khaybar, yang mana ayat tersebut, kalau tidak silap saya, dalam surah Al-Fatah, kalau tidak silap saya, ya, dalam surah Al-Fatah. Naam, betul, dalam surah Al-Fatah, para jemaah sekalian, ya, pada ayat yang kalau tidak silap ayat yang ke-20, begitulah, ya. Jadi ulama-ulama ahli tafsir ada yang mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala menjanjikan ghanimah. Ghanimah ni apa? Harta rampasan perang. Itu ghanimah. Yang banyak kepada kaum muslimin sebagai pendahuluan adalah harta rampasan yang mereka peroleh pada perang Khaybar itu. Adapun orang-orang Badui, ya, ataupun orang-orang apa boleh dikatakan, ada juga ulama memperjelaskan bukan orang Badui tapi apa? Orang-orang munafik, ya. Orang-orang munafik. Tatkala mereka mengetahui para sahabat akan menang dan mendapat rampasan perang, mereka pun nak ikut dalam peperangan tersebut supaya nanti mereka pun dapat ghanimah, dapat harta rampasan perang. Harta orang dulu, para jemaah sekalian, perang tak macam sekarang. Sekarang ni sudah alat canggih. Sekarang ini alat gunakan senjata yang canggih-canggih, ya, seperti apa yang kita tahu. Di antara senjata-senjatanya ialah tembak ke, M16 ke, sniper ke, menggunakan, kalau dari segi udara, menggunakan jet pejuang ke, F16 ke, F apa punya F pun tak tahu, ya. Ada apa nama, ada kapal perangnya, ada apa nama, ada kapal selamnya, ya. Tapi kalau orang dulu, zaman dulu tak ada ini semua. Jadi bagaimana mereka kalau berangkat perang, mereka nanti bawa harta. Harta tu bagaimana? Ya, mereka bawa apa nama, alat-alat masak, mereka bawa pembantu-pembantu, ya, mereka bawa khadam-khadam mereka, hamba-hamba sahaya mereka, semuanya mereka bawa. Jadi nanti kalau mereka berhenti dalam perjalanan menuju ke kawasan peperangan, mereka akan berhenti, para jemaah sekalian, ya. Berhenti untuk apa? Berhenti untuk berehat sebelum melanjutkan peperangan. Dan kebiasaannya bila nak perang, dia tak ada terus apa, cabut pedang terus lari naik kuda, apa, loncat sana loncat sini, tikam sana tikam sini, ya. Potong sana potong sini, tidak, ya. Mereka nanti bagaimana? Mereka akan mengantar utusan dulu, para jemaah sekalian. Antara utusan kaum orang Islam dan utusan orang-orang yang akan diperangi, ya, orang kafir. Maka utusan ni akan bertemu. Cakap dulu, ya, betul engkau nak perang? Tak takut ke engkau kalau perang? Ya, bincang-bincang. Kalau tak jadi perang, maka dia akan adakan perjanjian. Salah satu perjanjian, gencatan senjata. Sudah, kita tak usah perang, kita damai aja. Tapi kita buat persetujuan. Kalau tak nak, kalau tak capai persetujuan, okey, perang, that's it. Ya.
perang dia pula bagaimana para jemaah sekalian? Kebiasaan dia, kebiasaannya, adat pada zaman tersebut ya adalah apa? Dia akan memanggil siapakah di antara kaum muslimin ya, dan juga orang-orang yang kaum kafirin tersebut ya, siapa yang nak keluar untuk lawan tanding. Lawan tanding ni apa? 1 lawan 1. Ya, 1 lawan 1. Seperti yang mana kita tengok dekat dalam ya YouTube ya, yang ada cerita tentang The Messenger ataupun cerita Ar-Risalah ya, terjadi apa, ditunjukkan macam mana sedikit sebanyak berkenaan tentang perang Badar ya, tentang perang Uhud kan, lawan tanding dulu kan. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Maka di dalam balik kepada cerita tadi juga, dalam surah Al-Fatah itu juga Allah Subhanahu wa taala memperjelaskan berkenaan tentang orang-orang yang apa? Orang-orang yang munafik tersebut ya. Ayat yang ke-15. Walhasil dalam surah Al-Fatah ini yang dinamakan surah Al-Fatah, artinya terbuka para jemaah sekalian ya. Di dalam ayat surah Al-Fatah itu terdapat janji-janji yang mana ia merupakan perjanjian antara orang Islam dengan orang kafir. Maka begitulah sedikit sebanyak para jemaah yang dirahmati Allah ya. Maka begitulah ya berkenaan tentang perang Khaybar para jemaah sekalian. Baik. Berbalik kepada hadis ini para jemaah sekalian ya. Berbalik kepada hadis ini. Tak apa, nanti perang Khaybar nanti insya-Allah ya. Ada waktu nanti insya-Allah saya akan kongsi bersama dengan para jemaah sekalian ya, secara detail nanti insya-Allah berkenaan tentang perang Khaybar. Sekarang ni kita fokuskan kepada hadis yang kita baca ni dulu ya, supaya kita tak lari daripada tajuk dan tak lari daripada bab. Kemudian kedua orang itu berpisah. Setelah itu Muhayyisah mendatangi tempat Abdullah bin Sahal, tetapi yang didatangi itu sudah dalam keadaan berlumuran darah yang telah terbunuh. Muhayyisah lalu menanamnya, terus berangkat kembali ke Madinah. Setelah itu Abdurrahman bin Sahal, Muhayyisah dan Huwayyisah ya, iaitu anak-anaknya Mas'ud ya, anak-anaknya Mas'ud. Tadi kan nama Muhayyisah bin Mas'ud. Ada lagi satu anaknya nama Huwayyisah. Satu Muhayyisah, lagi satu Huwayyisah. Dua orang anak Mas'ud ya, berangkat ke tempat Nabi SAW. Lalu Abdurrahman mulai berbicara. Kemudian Abdurrahman siapa ni para jemaah sekalian? Iaitu Abdurrahman bin Sahal ya, Abdurrahman bin Sahal. Maka Rasulullah SAW pun bersabda, yang tua saja yang berbicara. Yang tua saja yang berbicara. Sebab Abdurrahman adalah yang termuda antara orang-orang yang menghadap itu. Abdurrahman lalu berdiam diri dan kedua orang itulah yang berbicara. Sesudah itu Nabi SAW lalu bersabda, adakah engkau semua bersumpah dan dapat mengetahui tentang orang yang membunuhnya itu ya? Seterusnya Abu Yahya pun merawikan hadis ini dengan menyebutkan selengkap-lengkapnya hadis ini. Okey, baik para jemaah sekalian ya, kita nak tahu berkenaan tentang apa yang dimaksudkan dalam hadis ini. Baik. Baik. Dalam hadis ini Imam An-Nawawi rahimallahu taala
memasukkan hadis ini dalam bab yang ke-44 di dalam kitabnya, berkenaan tentang adab juga, berkenaan tentang akhlak, ya, berkenaan tentang akhlak. Baik, kalau kita lihat di sini para jemaah yang dirahmati Allah, ya, baginda Nabi SAW, ya, tetap mendidik para sahabat-sahabatnya, ya, berkenaan tentang adab, berkenaan tentang akhlak, ya, walaupun di dalam keadaan yang mana ia merupakan keadaan yang untuk menentukan, ya, ataupun untuk menyampaikan kabar berita, ataupun senang cakap report kepada Nabi SAW. Walaupun orang itu syahid, maksud syahid tu dia nampak terjadi, ya, keadaan itu terjadi, ya, dan bukan dia seorang, ada orang lain juga nampak, tetapi Nabi SAW mengajarkan kepada kita tentang macam mana cara untuk nak buat report. Salah satu cara untuk nak buat report adalah dimulakan dengan orang tua. Maksud tua di sini para jemaah sekalian adalah orang senior. Kerana orang senior lebih tahu cara-cara untuk menyelesaikan masalah, ataupun untuk memberikan khabar berita berkenaan tentang perkara tersebut. Walaupun mungkin ada di antara orang-orang yang lebih muda daripada orang senior itu dan lebih pandai daripada orang senior itu, tetapi di dalam agama Islam diajarkan kepada kita untuk apa? Menghormati orang tua. Sama juga seperti kita menghormati apa? Contoh katakan, ya, saya ambil contoh senanglah para jemaah sekalian. Katakanlah, ya, orang tua kita ni, ayah dan ibu kita ini taklah pergi belajar jauh macam kita pergi belajar, ya. Katakanlah mereka belajar cuma setakat di kampung saja. Tahu pun apa? Tahu pun ilmu pun ala kadar sajalah. Setakat tahu ngaji Quran, sembahyang dah sudah. Ya. Anaknya pula tidak, tetapi anaknya pula bukan setakat sembahyang ngaji Quran, tetapi anaknya apa? Anaknya sampai belajar ke luar negeri. Ya, sampai tahu bercakap dalam bahasa Arab. Sampai tahu bukan hanya tahu ilmu sembahyang dan ilmu ngaji Quran, tapi tahu tentang ilmu fiqh. Tahu tentang ilmu tauhid. Tahu tentang ilmu tafsir. Tahu tentang macam-macam lah, senang cakap lah, ya. Walaupun anak tu pandai, tetapi, ya, tetap harus mempunyai akhlak kepada orang tua. Nah, begitu juga, ya, walaupun anak murid itu dia lebih pandai daripada gurunya, lebih alim daripada gurunya, jangan ia menyangkakan bahawasanya, ya, dengan kemampuan kepakaran yang ia miliki, ia sudah boleh duduk sama level, sama darjat dengan gurunya, dan dia pun macam guru juga. Ini tak boleh para jemaah sekalian. Ya, ini tak boleh. Begitu jugalah para jemaah sekalian. Apa dia, senang cakap, walaupun kita pandai, tetapi janganlah kita menunjuk-nunjuk kepandaian kita. Seharusnya kita menjadi orang yang tawaduk, ya, orang yang rendah diri. Sebab apa? Orang yang rendah diri, orang yang tawaduk ni dia tak akan rugi. Ya, man tawaddu'a rafa'allah, diperjelaskan. Barang siapa yang bertawaduk, maka dia akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Diangkat apa? Ya, darjatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang tidak akan menilai dengan pakaiannya. Orang tak akan menilai dengan sarbannya. Orang tak akan menilai dengan penampilannya. Orang tak akan menilai dengan cara bercakapnya, tetapi orang menilai dengan akhlaknya. Bagaimana akhlak itu? Ya. Bagaimana budi pekerti itu?
Bagaimana sopan santun itu? Sampai-sampai ya, kes yang kita baca sekarang, hadis yang kita baca ini merupakan satu perkara yang penting, iaitu terjadi dalam peperangan Khaybar, dan sampai ada orang berlumuran darah, dan sampai sudah diselesaikan pemakamannya, jadi balik nak dikhabarkan kepada Nabi SAW, nak disampaikan berita ini kepada Nabi SAW. Tapi Nabi memerintahkan apa? Siapa di antara kamu yang tua? Okey, dia yang bercakap. Ya. Walaupun mungkin yang si tua ini dia tak tanam mayat tersebut, yang si muda tanam, tapi Nabi jelaskan apa? Mulakan dengan yang tua. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Seharusnya kita mengambil iktibar ya di dalam pelajaran kita kali ini, hadis daripada beberapa hadis-hadis baginda Nabi SAW berkenaan tentang apa? Walaupun ya dia menyaksikan peperangan tersebut, menyaksikan kejadian tersebut, tapi biarkan orang tua yang cakap. Ya, jangan yang si muda ni pandai-pandai pula ya. Bukan tak boleh si muda ni cakap, boleh. Ya, boleh. Sebenarnya para alim ulama kita ni sangat-sangat ya. Kalau kita lihat cara-cara orang-orang dulu-dulu, mereka sangat-sangat menitik beratkan tentang adab, menitik beratkan tentang akhlak, menitik beratkan tentang budi pekerti, sopan santun. Ya, saya masih ingat para jemaah sekalian, sewaktu saya dekat Hadramaut dulu, ya, jadi Habib Umar bin Hafid, guru kami, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memanjangkan usia beliau, ya, merahmati beliau, melindungi beliau, ya, diundang menetapkan satu undang-undang di sekolahnya yang bernama Darul Mustafa. Ya, sesiapa pelajar-pelajar yang ada keinginan untuk menunaikan ibadah haji, pelajar tersebut perlulah angkatan pelajar tahun terakhir dari sekolah tersebut. Ataupun bukan tahun yang terakhir, tetapi ada consent letter, surat daripada orang tua, yang mana orang tua itu mengizinkan anaknya untuk menunaikan ibadah haji. Itu pun masih menunggu jawapan daripada Sayyidil Habib Umar sendiri. Kalau Sayyidil Habib Umar mengizinkan, maka bismillah tawakkal ala Allah. Ya. Maka bila sudah menjadi didikan para alim ulama di sana, ya, jadi bila kita ni nak berangkat menunaikan haji, disuruh apa ya? Jadi kita pun menziarahi para alim ulama yang ada di kota Tarim tersebut, ya. Salah satu ulama yang diziarahinya adalah guru kami juga, iaitu Sayyidil Imam Hadratil Marhum Sayyidil Imam Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri rahimallahu ta'ala. Maka apabila sampai kita di rumah Habib Salim Asy-Syatiri, ya, Habib pun keluar, kita pun bersalaman dengan Habib. Habib pun tengok kita, ya. Habib menjelaskan, ma'akum hajah, ada tak hajat kamu semua, ya. Habib kita pun jelaskan, kita insya-Allah nak menunaikan ibadah haji. Masya-Allah, kata Habib, ya. Al-ibadah azimah, kata Habib, ya. Ibadah yang sangat-sangat agung, ya, menunaikan ibadah haji. Antum sayatun ila al-Madinah li ziyarati Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa sayatun ila amakin tarikhiyah, ya, kata Habib, kamu akan datang ke kota Madinah menziarahi Nabi SAW, dan akan menziarahi tempat-tempat yang bersejarah, dan akan berwukuf di Arafah, ya, yang mana insya-Allah kamu semua menunaikan ibadah haji. Ibadahnya semua adalah ibadah haji yang mabrur, yang mana dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, laisa lahul jaza illa al jannah. Tidak ada pahala yang layak untuk diterima oleh orang-orang yang menunaikan ibadah haji kecuali hanya apa? Hanya syurganya Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, mabrur, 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 katanya Habib Salim. Tetapi beliau memperjelaskan apa? Annal alamatul mabrur, kata. Tanda-tanda, salah satu tanda-tandanya mabrur. Habib Salim pun tanya, ya, kamu semua ada mak dan bapa? Semua jawab ada. Ya.
Doa ana, doa aku ni akan mustajab dengan syarat, katanya. Kamu semua mesti hubungi mak bapak kamu, telefon tu. Kasih tahu dengan mak bapak yang mana kamu semua akan menunaikan ibadah haji. Mah makan, kata Habib Salim, walaupun orang tua kamu itu belum pernah sampai ke Hadramaut, belum pernah sampai ke Tarim. Mah makan ma ya'rifuna al-arabi, walaupun mereka tak tahu cakap Arab ataupun bukan orang Arab. Mahmakan haula laisa minal ulama, walaupun mereka bukan daripada golongan orang-orang alim, tetapi mereka adalah ab wal ayah dan ibu kamu. Ya. Ibu yang kamu ada di dalam, saya ingat masih Habib Salim cakap, ya, ibu yang kamu ada di dalam perutnya selama 9 bulan. Ayah yang bekerja keras untuk memberikan nafkah kepada kamu, ibu yang melahirkan kamu. Doa aku ini akan mustajab kalau kalian minta doa kepada orang tua. Lihat para jemaah sekalian, ya. Ini didikan ulama-ulama apa? Ulama-ulama murabbi. Ya. Ulama-ulama murabbi, ya. Dan kalau kita pergi mana-mana pun, kita minta nasihat daripada para alim ulama pun, mereka takkan lari. Nasihat mereka tu apa? Salah satu daripadanya pasti. Apanya pasti, Ustaz? Pasti memperjelaskan apa? Orang tua. Ya. Hakata, ya. Maka begitulah para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita ni perlu, ya, perlu sangat-sangat. Perlu sangat-sangat, ya, kepada apa? Kepada berkatnya orang tua. Ya, kepada berkatnya orang tua. Kalaulah orang tua kita sudah meninggal, jangan kita abaikan. Maksud jangan kita abaikan tu bagaimana para jemaah sekalian, ya. Jangan kita, walaupun orang tua kita dah meninggal, ya, sudah kembali ke rahmatillah, jangan kita abaikan mereka. Oh, apa yang perlu kita buat? Ya, doakan mereka. Baca Fatihah untuk mereka, baca Yasin untuk mereka, baca tahlil untuk mereka. Datangi kuburan mereka, ya. Rumah kita boleh cantik, tapi kuburan orang tua kita, kubur orang tua kita, ayah dan ibu kita, penuh rumputnya sudah tinggi, ya. Sampai dah tak boleh cam. Mana kubur mak aku, mana kubur bapa aku. Seharusnya apa? Bersihkan kuburan orang tua kita. Ya, bersihkan kuburan orang tua kita. Dan juga apa? Apa yang perlu kita buat? Kita perlu kekalkan didikan mereka. Didikan mereka tu macam mana kita nak kekalkan, Ustaz? Ya, apa orang tua yang telah didik kita, kita didiklah anak-anak kita. Kita didik anak-anak kita. Ya, jangan sampai kita apa? Jangan sampai kita tidak mendidik anak-anak kita seperti mana orang tua kita didik kita. Ya, salah satu didikan orang tua tu apa? Ya, saya pasti, saya yakin setiap daripada kita yang mempunyai ayah, yang mempunyai ibu, pasti mendapatkan didikan daripada orang tuanya, didikan yang baik. Ya. Tak ada satu orang tua yang akan didik anak tu supaya anak itu menjadi pencuri, menjadi perompak, menjadi pembunuh. Tidak. Tak ada satu orang tua yang mendidik anak itu dengan cara yang dilarang oleh agama Islam. Ya. Pasti orang tua akan didik anak itu dengan apa? Didik dengan didikan yang baik. Ya, didik dengan didikan yang baik. Maka begitulah kita para jemaah sekalian. Didikan orang tua kita kekalkan. Ya, kekalkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa merahmati kita dengan berkat orang tua kita. Ya. Bila kita kadang-kala kita ziarah kepada para alim ulama, kita mempunyai anggapan bagaimana? Cukuplah dengan doa, cukuplah dengan doa ulama ini. Oh, ini wrong para jemaah sekalian, tak boleh. Salah. Ya, salah. Seharusnya bagaimana? Ya. Seharusnya bagaimana? Kita dah ziarah, ya, ulama kita boleh ziarah, tapi orang tua kita tak mau ziarah. Ini macam mana? Ya. Ulama yang sudah meninggal lama,
sudah meninggal. Ada ulama tu meninggal puluhan tahun, ada yang meninggal ratusan tahun. Sanggup kita mengeluarkan wang yang banyak untuk apa? Untuk ziarah ulama tersebut, tapi orang tua kita tak mau ziarah. Ini tak boleh para jemaah sekalian. Ya, ini tak boleh. Satu perkara yang sangat-sangat salah para jemaah sekalian. Ya, tak boleh. Jadi mudah-mudahan ya kita dapat mendidik anak-anak kita dengan didikan yang baik. Dan selalulah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar anak-anak kita dijadikan oleh Allah Taala anak-anak yang apa? Anak-anak yang taat kepada Allah Taala, taat kepada ajaran agama Islam, ya, tahu menghormati orang tua. Dan juga mudah-mudahan orang tua kita, kalau ada yang masih hidup, mungkin ya orang tua kita ada yang masih hidup, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memanjangkan usia mereka dan merahmati mereka. Kalau orang tua kita yang sudah meninggal, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kuburan mereka taman daripada taman-taman syurga, dan mudah-mudahan Allah Taala ampunkan dosa-dosa mereka dan tempatkan mereka di syurga Jannatul Firdaus, ya. Kita kena ingat para jemaah sekalian, kesemua anak tu, ya, yang dinamakan anak tu, baik dia anak lelaki ataupun anak perempuan, senang dia nak masuk syurga. Very easy nak masuk syurga. Ya, very easy nak masuk syurga para jemaah sekalian. Kenapa pula ustaz mengatakan very easy nak masuk syurga? Ya, sebab apa? Bahkan kita, yang namanya anak tu, dia nak masuk syurga, dia boleh dapat apa? Tiket untuk masuk syurga tu, tiket macam mana? Ibarat seperti dia naik kapal terbang first class, VIP punya first class, express lagi, ya. Dan apa? Very senang lah dia untuk dia masuk syurga. Apa dia para jemaah sekalian, ya? Apa dia? Cara dia untuk mendapatkan syurga adalah dia mendapatkan rahmat daripada orang tua. Dia mendapatkan keberkatan daripada orang tua. Dia mendapatkan dia mendapatkan doa daripada orang tua. Sebab itu dulu saya ingat masih sewaktu masih ada arwah mak saya, ya, saya selalu memperjelaskan, ya, ini adalah tiket untuk saya ke syurga. Saya bilang demikian, ya. Bila beliau meninggal, saya sedih, ya, saya sedih sampai di antara peninggalan beliau, baju beliau, tasbih beliau, sejadah beliau, semuanya saya simpan, ya. Sampai sekarang sejadahnya sampai sekarang saya gunakan untuk saya beribadah, ya. Saya jelaskan, satu tiket saya nak masuk syurga sudah tidak ada. Tinggal satu saja tiket saya lagi, iaitu daripada bapa saya, abah saya. Yang sekarang abah saya pun dah sakit-sakit, ya, baru juga discharge daripada hospital. Ya, inilah peluang untuk seorang anak itu nak masuk ke syurga, orang tuanya yang boleh masukkan dia ke syurga, ya. Dan kalaulah anak itu dua-dua orang tuanya sudah tak ada, alangkah ruginya dia. Kerana apa? Macam mana dia nak masuk syurga? Tiket nak masuk syurga tu dah tak ada dah. Jangan dia menghandalkan dengan apa? Amalan dia. Oh, saya sembahyang tak, saya tahajud tak pernah miss, saya banyak buat amal jariah. Oh, jangan kita bongkak dan jangan kita sombong dengan amalan-amalan kita, ya. Kerana apa? Apabila kita sombong dan bongkak dengan amalan-amalan kita, maka amalan kita semua itu mardud indallah. Apa maksud mardud? Ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala.
Kita mahukan amalan-amalan kita maqbul, diterima. Ya, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sering-seringlah para jemaah sekalian, bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, kalau kita boleh bertawassul kepada apa? Selalu kita bilang dengan berkat dengan sampai ke wali Allah sekalipun. Ya, kita di Singapura ada makam-makam para awliya Allah seperti makam Habib Noh, makam Habib Muhammad bin Salim Al-Attas, makam Kiai Kasim Adnan, Kiai Muhammad Hasan Asy'ari, ya, dan sebagainya. Banyak lagi. Boleh kita bertawassul kepada para alim ulama. Kenapa kita tak nak bertawassul kepada orang tua kita? Ya? Sebab itu, tatkala kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, minta juga kepada Allah taala, ya. Di samping kita minta kepada Allah taala dengan berkat para alim ulama, dengan berkat guru-guru kita, juga minta juga dengan berkat kedua orang tuaku, ya Allah. Mustajabkanlah doa aku, perkenankanlah doa aku, makbulkanlah doa aku, kabulkanlah hajat aku. Nah, begitulah seharusnya para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita, memberkati kehidupan kita dengan berkat orang tua kita. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menerima semua amal ibadah kita. Dan para jemaah yang dirahmati Allah, sama-sama kita baca Fatihah para jemaah sekalian, ya. Saya minta sama-sama kita baca Fatihah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kesembuhan, mempermudahkan ayah saya yang sedang sakit, ya, yang semakin hari saya lihat kesihatannya semakin menurun, ya, dan boleh lihat tubuh badannya makin lemah, ya. Mudah-mudahan dengan berkat pengajian Riyadhus Salihin, berkat hadis-hadis Nabi SAW, berkat para alim ulama, berkat Habib Umar bin Hafidh, berkat almarhum Habib Mundir Al-Musawa, berkat guru saya Kiai Muhammad Hasan Genggong, almarhum Kiai Hasan Saiful Rijal, almarhum Nyai Hafsawati, almarhum Kiai Tubagus Ahmad Kazim, almarhum Nyai Hajah Mundia, ya, berkat para habaib yang ada di Kota Tarim, berkat semua para alim ulama, berkat mudir guru saya Hadratil Marhum Ustaz Muhammad Nur bin Taib, mudir Madrasah Wak Tanjung. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memelihara abah saya Tuan Haji Rahmat bin Abdullah, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memelihara abah saya, merahmati abah saya, merahmati abah saya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dulu para jemaah sekalian. Terima kasih atas perhatian para jemaah sekalian, ya, yang mengikuti pengajian saya setiap hari Selasa, anjuran Masjid Al-Abdul Razak, ya, daripada Singapura, daripada Indonesia. Saya lihat dekat sini pun ada daripada Arizona, USA. Masya Allah, jauh betul. Subhanallah, ya, subhanallah. Moga-moga awak yang ada di negara USA, ya, yang berada di Indonesia, ya, yang berada di mana saja dalam keadaan situasi COVID-19, mudah-mudahan senantiasa di bawah naungan pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala, ya, dimudahkan segala urusan-urusannya insya-Allah. Amin. Allahumma amin. Sampai ketemu kita para jemaah sekalian dalam pengajian saya pada hari Khamis malam Jumaat nanti insya-Allah, ya. Hari Khamis malam Jumaat ini saya
rencana tengoklah nanti insya-Allah hari Khamis malam Jumaat selesai daripada bacaan Ratib Al-Haddad, kita akan baca kitab Imam Haddad. Setelah itu insya-Allah saya akan baca Maulid nanti insya-Allah pada hari Khamis malam Jumaat yang akan datang ini para jemaah sekalian. Terima kasih. Sampai kita ketemu lagi pada hari Khamis malam Jumaat yang akan datang pada jam 8 malam nanti insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.